Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Cześć, z tej strony Grzegorz Piątkowski, serwis Bajka. Ja chciałbym Wam tylko na samym początku filmu powiedzieć, że do każdego z filmów są napisy, także jeśli nie możecie oglądać filmu z dźwiękiem, śmiało włączajcie napisy. Chociaż pewnie, skoro nie możecie oglądać z dźwiękiem, to i tak tego nie słyszycie, ale jest taka opcja. Dzisiaj tulejowanie korby. Tulejowanie, co ważne, bo tutaj Mateusz śmieje się od dobrych 20 minut, że chodzi o stulejowanie, ale takich usług nie wykonujemy, chodzi o tulejowanie. I polega to na tym, że gdy w korbie na przykład nie dokręcimy pedału, on odkręci się podczas jazdy, tutaj gwint zostaje wyrobiony, no i po prostu nie można tego pedału ponownie przykręcić. Tulejowanie wykonujemy w korbach aluminiowych, nie wykonujemy go w korbach karbonowych z aluminiowymi insertami, ponieważ jest to niebezpieczne później dla użytkownika, gdy tego aluminiowego insertu, no po prostu materiału w tym insercie jest zbyt mało, aby to bezpiecznie zrobić. Także tulejujemy? Także tulejujemy korby wykonane z aluminium. I co jest do tego potrzebne? Oprócz samej korby niezbędny jest taki przyrząd do uchwycenia tejże korby w imadle. Wygląda tak. Włożymy sobie teraz w imadło. Dokręcamy. Ten wkładamy tutaj. Dokręcamy. Ten tutaj. Dokręcamy śruby. Kiedy korba jest zamocowana, dokręcona, możemy użyć tego zestawu. Jest to korba lewa, czyli potrzebujemy lewoskrętnego gwintownika do strony lewej. Jest to ten gwintownik. I tak jak tutaj widać, na początku gwintownika znajduje się frez. Wprowadzamy najpierw frez, rozwiercamy otwór i pod wpływem tego frezowania otwór ulega powiększeniu. Gwintujemy. Po nagwintowaniu wkręcamy tulejkę. Tulejkę wkręcamy na klej do gwintów, czyli Loctite. I w ten sposób, jako że tulejka jest stalowa, połączenie jest naprawdę trwałe, no znacznie trwalsze niż fabryczne. Jeśli jest tulejowanie dobrze wykonane, dobrze zrobione, to tak naprawdę takie rozwiązanie przeżyje samą korbę, sam pedał i może służyć w nieskończoność. Pedał można oczywiście wykręcać, wkręcać, nic się z tym dziać nie będzie. A ja zaczynam frezować. I teraz tak jak widzicie, otwór jest na pedał frezowany, frez zbiera materiał i dochodzimy prawie już tutaj do tego tutaj gwintownika. Tutaj przejście z frezowania do gwintowania jest bardzo płynne i kiedy dochodzimy do momentu gwintowania, oczywiście cały czas musimy używać oleju do tego celu. Jest to tego typu olej, Parktula do gwintowania. Nanosimy go na powierzchnię tnącą gwintownika i kręcimy dalej. I tutaj w tym momencie gwintownik zaczyna już łapać nam ramię korby i wykonuje nowy gwint pod tuleję. Kiedy gwintownik prawie dochodzi do końca, możemy zdjąć uchwyt i ręcznie tutaj sobie go wykręcić. Jak widzicie, ilość materiału jest znaczna. I ten gwintownik, frez będziemy sobie musieli później oczyścić, natomiast my teraz możemy zdjąć korbę. I pokażę Wam, jak wygląda nowy gwint pod tuleją. Mam nadzieję, że dobrze go widać. Staram się go pokazać również pod kątem. I teraz będziemy mogli... Dziękuję za uwagę. I teraz właśnie tę tuleję możemy wkręcić. Tak jak widzicie, wkręca się w korbę. My zrobimy to na klej do gwintów. W ten sposób można właśnie uratować ramię korby, całą korbę. Gotowe, tulejka jest wkręcona. Tak to wygląda z bliska.
Ja osobiście na sam koniec używam jeszcze gwintownika, którym po prostu poprawiam ten gwint, abym miał 100% pewność, że wszystko jest ok. I po takiej operacji można wkręcić pedał. Jeśli macie podobne problemy z Waszą korbą, my takie usługi świadczymy na co dzień. Także zapraszamy Was serdecznie oraz prośba o subskrypcję, lajkowanie, udostępnianie, jeśli ten film Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.